Dorsing Tisso achor Anima Teronpi hem nangcheledet ajok manghuprong. Phre niphai 15 Bhomkuru arni Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency kaparlo Amtereng ahithi adunghet Bokiching Rurak Tisso arong amekar Dorsing Tisso achor Anima Teronpi kedamtang Chiti niphai 11 Thelang arni adap porphai 9 malom hem pen kebarjui pini arni anta nangcheleledet ajok ahem asor atum manghuprongsi dolo. Pherangke abitung pen kahumri dam ahut kesung kephovek Dorsing Tisso kachethanpon ateng ke alanglilong nangdunjui penta kachebohong kachehori thangnat ta avepinlang. Lasi kesung kephovek Dorsing Tisso ahem asor Anima Teronpi aphan kachoningri pado. Nahok le dodam setame esopi Mirjir Tissopi arta ningkan 2 aphan chematha pen puthot mena ahem kachevangji aphan choningripon. Lapen ajat ta nangpupe, nangthengthe lapen nangchokchelo pusi kedamjui Anima Teronpi ahem asor Dorsing Tisso ahin pen pherangke athengno than pachinipon. Hem pen kebarjui Anima Teronpi kachethan tekang ateng ke api apo atum along an kedamji pusi pachini tekang. Bonsetame api apo ahem anta leledetsi konat tong kedamjuilone kedokoklone pini arni anta thangnat abirta longle. Anima Teronpi arideng kachepon a phone number lake 6000860599 henlo. Lapen Anima Teronpi api apo atum ahem lake Dongkamukam Hanthor arong. Lapen ketheklong abang aleng setame 9101380938 a number along le nanghumri pen nangpachini-ikvek tha pusi kesung kachetongpon Dorsing Tisso ahin pen choningripon pado. Vothatlangso pen Sukur Sing Hanse, Hamren Abirta. Klemang kudum ha, tada amen tada klemang kudum ha, choro lo, la nang dak nang kahumri thek ko. Alam abangke, neli men abangke Dorsing Tisso, lapen neli rong ke Bokiching Rurak Tisso arong. Amatsi neli isi abangke kedamtang tarik 11 arni neli hem asor abang Dongka damji pusi kethan tekang, neliphan nangthan tekang ke, la neli korpi atum do, neli korpi hai atum aphan kethan tekang Dongka damji pu amat. Anke Dongka ta lele, neli hem ta nangcheleledetlo, neli alam abangke, amat ke nelitum ta chiribomlo, longribom pu amat, ke non an pini arni anta longledetlo. Alangli amen ke? Alangli amen ke Anima Teronpi, lapen apei apo ahem abangke Dongkamukam Hanthor arong, lapen Hanthor arong ta gaonbura asopi. Patumi, pini dik ta ribomlo lapen rong isi, pini rong isi lapen hadak neli ongsar atum neli pi atum an ta thotrak rilo, longribom pu longledetlo. Lapen alang nahok le dus pusitame hem kevang aphan amatsi neli kachoningrilo. Lapen oso abang ta anerlo abang keto lapu padokpon seta dojoi ko he. Pini biscuit pipon le ini pini pon pen bonsitame ajo apor lote arta ta komhek lang mati, jela chelang kecho apor lo pote neli chingripo. Lapen kapadok abang sungpung pini. Lasi apei abang nahok le do sitame oso aphan chematha ra nang hem kevangji aphansi neli choningri lapen jat ta nangpupelo. Lasi nangchoningri le thotlo. Lapen neli mata thang keheno ta nanglonglelo vang seta vanglo neli pu abangke. Oso mata chirikonglo. Ningkan 2 ta lang oso ta lahelo. Neli lok thekthedet, ya lo ta dokok. Tangte nanglitum alangli pen kopine chipu pesai pisu lapuson nelitum do ma? Kachipu pesai pisu ke ajat ta ave. Aphrang manda ke ang ke-ong manda ave lapen la rong isi asor atum anta bang chingdun chibong hong he nelitum. Lapen alangli kopilone kamatha keheno dak abang ke neli chinidetlo labang. Cholongle junlongle pu ta kali ang siang ke cholong. Neli abang ke. Lapen do ardi tame la neli korpi hai atum. Halatum aphan chethan kang kopi alam neli ta aphan. Sini bela. Labang ke neli ta hajira si damdam. Hajira kedam penang delo. Ardi lo Dongka damji ta. Anke neliphan kethan kang kedetlo mate. Pai phone call lo arni asong apor la apor an phone call lo switch off call. Ke thekthedetlo. Ke hapu Dongka phone che call, Teron hem ta hadak nangle ma, hadak ta nanglele pu call. Pai nelitum nangphuprong si nangphu pini nang ta dokok. Tahan an itum ke, neli te bang Dongka damji oi la Mirjir han lang thap si nangthan ka pare. Neli ta pan si birth certificate banai damsi damji bon sumat. Ke neli achinidundedet la an nangthan kang kedam na. Alangli dak hem pen kebar ahut aning mesen ason tong kedam ma mate aning thi ason lapuson? Aning thi the. Mane neli han nang suka. Oi la Mirjir han amek payang hayo ne apor lo kedam lo pusi nangthan kang la anchot neli han. Pare bar ju. Kep alom lo dak pen kebar. Neli pen puji ke jat bi ta nanglitum pen bor-i ra. Aso pachiri ra hem ta vang nang pulo lapen nelitum ta lang thothe ta pi sa pura. Anke hem ta penang tu puta kachibong tu huri ta le. Anparta ke nelitum ke nanghuprong dam lo. Kopi apor ya nangklem pi ma pusi nelitum nanghuprong le. Dak hem kebong tu huri den mati. Mati nelitum ke chinidetlo. Kedam arni abang ta dak hem tiri chechok lang. Sok pirthe athak a, ke-um a-problem anta chechok le. Kedamji aphan ta nelitum chinte he. Chinte mati bang la lang chinglu et jat et pen bang damji dun. Nelitum chinine dun. Lasi jat pen pusita aso dopo apot. Un-an pen ta nanglitum pen ta nangbor-i si nelitum dam na nelitum.